Assalamualaikum dunsanak, basobok baliak jo Unang, untuak video kini ko Unang nio buek gulai cubadak kapau. Sabalum manonton video lebih lanjuik, jan lupo di-subscribe dulu channel Unang yo dunsanak, jo aktifkan simbol loncengnyo. Baiaklah dunsanak, untuak salanjuiknyo awak caliak bahan-bahan yang diparaluan untuak buek cubadak gulai kapau. Iyolah dunsanak, untuak bahan-bahan yang awak paraluan mambuek cubadak gulai kapau, bahan utamonyo ado cubadak samo lobak singgalang yang lah dibarasihan. Bahan bumbu-bumbunyo ado bawang merah, bawang putiah, langkueh, sipade, kunyik, lado giliang, untuak daunnyo ado daun limau, daun salam, sarai, daun kunyik, garam, penyedap, samo ko bumbu kari pamasak Barkat. Ndak lupo jo santannyo dunsanak. Yolah dunsanak, awak mulai proses salanjuiknyo. Kito blender ko. Bawang merah, bawang putiah, sipade, kunyik, samo langkuehnyo. Kalau ndak suko digiliang langkuehnyo ko, ditokok se jadi juo. Bawang merah, bawang putiah, sipade, langkueh, jo kunyik tadi yang lah dicincang dimasuakan ka blender, siap tu di Nah, mamblendernyo tadi lah ditambahan minyaknyo yo dunsanak. Nah, salanjuiknyo diangekan kompor lai. Tambahan sarai, daun limau yang lah dicabiak-cabiakan, daun salam, daun kunyik. Setelah digiliangnyo, ditumis sampai harum. Lah diungkap semua santan jalangnyo sampai cubadaknyo. Dah dunsanak, kalau cubadaknyo lah ampuak, ditambahan santan. Dia bubuk karinyo sasendok. Satu setengah sendok. Nah, ditunggu sampai manggalagak, baru dimasuakan lobak singgalangnyo. Beko. Lah manggalagak, lah samparono manggalagaknyo, dimasuakan lobak singgalangnyo. Nah, iko jadinyo dunsanak. Nah, gulai cubadak lobak singgalang. Ha, gulai cubadak lobak singgalangnyo siap untuak dihidangkan dunsanak. Dah, ko nyo dunsanak, gulai cubadak lobak Singgalang ala kapaunyo alah siap. Dah dunsanak, sampai di siko dulu video Unang untuak kali ko. Jan lupo di-subscribe channel Unang yo dunsanak, jo aktifkan simbol loncengnyo. Lamak bana. Assalamualaikum.